Diyos maray na aga po mga tugang maluhod po sa pagpamibi kan Horacio Imperata. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, initas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat huli kan mga ngalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, di kami naging marahay na parataman kan sa imong linalang, daimi nasabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban, an kapalibutan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan namamatean mina an padusang balik kan sa mong pagabuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli kaini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ka mamumuto na Ama, sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasaalan. Ilikay mo kami an samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibohan nin tawo, antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng parataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurok kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ngunyan iyo an enot na Domingo kan Kwaresma, isabay tapo sa Santa Misa ang mga minasunod na intensyon. Pasasalamat dulot ni Honey Grace Peña, Sebastian Peña, Leo Mihiliano Salon Tabaco Branch, Bong and Jean Gapayaw and family, Marcelo Barnuevo Jr. and family, Lisel Olaguera and family. Pasasalamat in honor of Saint Jude and Our Lady of Peñafrancia, dulot ni Dayan Amolong. Pasasalamat man dulot ni Mrs. Lilia Torrelia and family. Pasasalamat man dulot ni Leo and Cynthia Ramos, Mr. and Mrs. Chotimo and Lubiano Jr. and family, Mr. and Mrs. Alberto Homo and family. Sa espesyal na kaagadan for good spiritual, physical health, and safety of my family, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Prayers for safe travel, dulot ni Violeta Maralet and family. Sa espesyal na kaagadan man, dulot ni Judy Remelin Lee, Princess Barnuevo, Roncesvalles and Palmiano family. For speedy recovery of Melchor Rigo, dulot ni Leo and Cynthia Ramos. Sa kapahingaluan kan mga kalag, sa kalag ni Jose, dulot ni Nil Fali and family. Sa kalag ni Angela, dulot kan F and S Velasco. Sa kalag ni Anthony, dulot ni Maria Teresa S. Cabotaje. Sa kalag ni Froilan, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. For all souls, dulot ni Tita Imperial and family. Sa kalag ni Ramon and Hilario Jose, Beatriz and Pilar, Juan and Gloria, Silvia and Antonio, Ruben and Higino, Andro Juanito and Miriam, Roland Bendon and Cart, and sa dulot kan Asopardo Cantara family. Sa kalag ni Eduardo Sr., dulot ni Bong and Jean Gapayaw and family.
Sa gabos na kalag, dulot ni Anne Rose Mapula. Sa kalag ni Felicidad, dulot ni Canmiliete family for the 8th death anniversary of Egidio. Dulot ni Joy Sarsa and family. Sa kalag ni Jason, dulot ni Mina Buendia. Sa kalag ni Noel, dulot ni Leo and Cynthia Ramos. Sa kalag ni Angelo, dulot ni Mr. and Mrs. Mary Rose Homo. Matindog na po sa pagpuon kan Santa Misa. Adyasin numulo sa Diyos ning pagkamo, sa iya magsarama, sa Diyos sa tuyang Ama. Sa ngaran ka nama, kan Aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Hesu Kristo ang kagurangnan, ang pagkamuot kan Dios, ang pakisumaro kan Espiritu Santo mapa sa Indugabos. Asin sa imong espiritu. Good morning sa Indugabos mga tugang. Good morning, Father. Iyo po ini ang pinakaenot na Domingo kan Kwaresma. 4 days ago, pinuunanta na po ang panahon na ini sa paagi kan celebration kan Ash Wednesday. Ngunyan naglaog na kita sa pinakaenot na Domingo, kaya magpasalamat po kita sa mahal na Diyos sa pagtiripon ta pong iningunyan na aga, sa pag-umaw, sa pagpamibi, asin paghurup-hurup. Hagadun ta sa misang ini an kusog nagikan sa Dios nang aning mautob niya to, aninahagad sa sato kan panahon na ini, an pagpamibi, an pag-ayuno, siring man an mga gawing herak para sa kapwa. Tangani na magi kita maninigo sa pagdolot kan misa sa tuyang rumdumon, pagsulsulan an sa tuyang kasalan. Nagkukumpisala ko sa Dios na makakamhan asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko, kaya nakakadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang na ako'y pamibi sa kagurang nantang Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawada, an sa tong kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Diyos na makakamhan, ubarasan sa mo na huli kaining taon-taon na gawi kan sakramento kan Kwaresma. Magtalubo kami sa pagkasabot kan misteryo ni Kristo, asin makaarog sa mga bunga kaini sa angay na pagkabuhay. Huli ki Hesu Kristo ang kagurang na niya mo sa imong aki, kaibamong nabubuhay asin nagahade kasaro
kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Sa enot na babasahon, nanugaan Diyos kinuwe na daina mapadaragiraray nin baha. An panuga itinao sa paagi nin sarong tanda, an hablon dawani sa panganoron. Ilinigtas nin Diyos an pamilya na naghihinanyog sa saiyang tataramon. Himateo niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Henesis. Dangan nagsabi ang Diyos kay Noe, asin sa kaiba niyang mga aki. Uya, nakikipagtipan ako sa indo, asin sa indong kapag-arakian, nasa lihid nindo, sa gabos na kaiba nindong may buhay. Mga gamgam asin mga hayop, gabos na may buhay sa daga, na kaiba nindo, gabos na nagluwas sa arka, gabos na may buhay sa daga. Makikipagtipan ako sa indo, dain na gagadanon ang gabos na laman, huli kan tubig na dilubyo, asin mayo ng dilubyo, ang maraot kan daga. Nagsabi ang Diyos, ini ang tanda kan pakikipagtipan ko sa indo. Ako, kamo, asin ang gabos na kairiban nindong may buhay, para sa daing sagkod na kapag-arakian. Ansa kong arko ibinubugtak ko sa panganuron, asin magiging tanda kantipan, para sa ko asin para sa daga. Tara, pagtipon ko kan mga panganuron sa ibabaw kan daga, asin pagpahiling kan hablon dawani sa panganuron, gigirumdumon ko antipan ko sa indo, saka sa gabos na may buhay, sa gabos na laman, asin mayo ng dilubyo, ang maraot sa gabos na laman. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An sa imong mga dalan o kagurangnan, pagkamuot asin katutuuhan, para sa naguutob kan sa imong tipan. An sa imong mga dalan o kagurangnan, pagkamuot asin katotoohan, para sa naguutob kan sa imong tipan. An mga dalan mo kagurangnan, imunda mo sako. An sa imong mga paagi, itukdo mo sako. Patapaka ako sa imong katutuuhan, asin tukdoi. Huli ta ika ang Diyos na sa kong kaligtasan, asin sa imo ako naglaom, bilog na aldaw. An sa imong mga dalan o kagurangnan, pagkamuot asin katotoohan, para sa naguutob kan sa imong tipan. Girumdumaan sa imong pagmakulog kagurangnan, asin an sa imong mga pagkahirak, takaidto pa iyan. An mga kasalan kan sa kong pagkaaki, asin an sa kong mga kasumbikalan, dai pagkukulibata. Susog sa imong pagmakulog, girumduma ako, alang-alang sa karahayan mo, kagurangnan. An sa imong mga dalan o kagurangnan, pagkamuot asin katotoohan, para sa naguutob kan sa imong tipan. Marahay asin matanos ang kagurangnan, kaya ituktukdo niya sa pagparakasala ang dalan, papatungtungon niya sa tama ang mga mapakumbaba, asin tutukdoan niya kan sa iyang dalan ang mga mapakumbaba. An sa imong mga dalan o kagurangnan, pagkamuot asin katotoohan, para sa naguutob kan sa imong tipan. An ikaduwang babasahon, nagpapasabot kan paglinig sa katawohan sa paagi ni Kristo Jesus. Ipinagrukyaw ni San Pedro na ang tubig sa baha, tanda kan bunyag na naglilinig kan satong mga kasalan. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pedro. Si Kristo man makasaro na nagtios para sa mga kasalanan, ang matanos para sa mga tampalasan, tanganing ikahatod kamo sa Diyos, ginadan sa laman, binuhay sa Espiritu, dangan nagdumanman siya sa pagharubay sa mga Espiritu na nasa bilanggoan, nakaidto nagsuwail,
Mantang matinios na naghahalat ang Diyos kan mga aldaw na ginigibo ni Noe ang arka, kung sain ang nagkapira, 8 katawo na iligtas huli kan tubig. An ilinadawan iyungon yan ang nagligtas sa indo, an bunyag. Bako ini paghali nin ati nin laman, kundi paghagad sa Diyos, nin malinaw na konsensya, huli sa pagkabuhay luwat ni Hesu Kristo. Sinagpalangit na yaon na sa tuo kan Diyos, sakop ang mga angheles, potestades, asin mga kapangyarihan. Ang tataramon kang kagurangnan, Salamat sa Diyos. Ipagrukyaw po niya to ang Santo Ebanghelyo. Pangaramon in buhay, asilin ka ngayon, pagtubod pagkamo, magayon, magison, tataramon in buhay, magayon, magison, tataramon ng buhay. Ang kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo susog ki San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Tolos inalaw si Jesus kan espiritu padisyerto. Ituon siya sa disyerto 40 aldaw, sinusugutan ni Satanas. Nasa tahaw kan mga lalaw na hayop, asin ang mga angheles naglilingkod sa iya. Pakatapos na ipadakop si Juan, uminabot si Jesus sa Galilea, ihinarubay ang ebanghelyo kan Dios, asin nagsasabi, nautob na ang panahon, haranina ang kahadean kan Dios, magbarakli kamo, asin magturubod sa ebanghelyo kan Dios. Mga tugang ang maray na bareta kan sa tong kagurangnan. Pagumaw sa imo, Kristo. Igwa po nin mag-ina na kamel na nag-iistoryahan, sabi kan aking kamel sa iyang ina. Ngaya mama natataan bitista, dakulaon asin malapadon. Ibahon man yan itsura kumpara sa bitis kan ibang hayop. Sabi kan ina na kamel. Ngaya nunoy, yun talaga yan ang tinao sa tuya kan Diyos. Tanganing pag naglakaw kita sa disyerto, dai maglubong ang satong bitis sa baybay. Kaya abaga ang bitis managarin mga kamel, igwang tulong hubs na darakulaon, malapad, tanganing dai maglubong sa baybay kan disyerto. Sabi naman ka tong aking kamel, nata ngaya mamata ang satuyang mga pilik mata, haralabaon. Ani ba ngayang hayop dahil man nganing pilik mata, pero nga kita haralabaon ang pilik mata. Dahil nakaipuhan, ki-extender, kunyan bagaan mga babae nagkakaagi mga haralabang pilik mata. Pero ang mga camel na kaipuhan maglaag, tatalagang haralabaon ang sa ng pilik mata. Nata nga taarong kay ni kaharalaba, ang sa tong eyelashes, sabi kan ina na camel. Ngayon nunoy, talagang may katuyuhan yan, kaya tinawag kita kan Diyos nin, haralabang pilik mata. Tanganing iyang day kita napupuling kan alpog sa disyerto. Taminsan nga sa disyerto, nagkakaigwanin
sandstorm. Kung bako nga haralaba ang pilik matata, mapupuling kita kan baybay sa disyerto. Igwang tulong hapot, na hapot itong aking camel, nata ngayon mamata kitang mga camel, igwa kitang dakulaon na butog sa likod ta. Ang camel managad baka po, may butog na dakulaon sa likod. Igwang hump na dakulaon. Abay, minakanuson niya kita paghilingon. Taigwa nga kitang butog sa likod. Sabi kanina na camel, ay dahil mo ngayon pag-isipon na makanus yan. Minsan pa ngayon sa paghiling mo, bako magayon, pero dakulaon ngayon ang gamit, kaya nabutog sa likod ta. Dahil mo ngayon aram, na iyan ngayon butog sa likod ta, istakan ngayaan kan tubig asin pagkaon. Kaya nga ni baga ngaya kitang mga camel, kaya tang maglakaw sa disyerto, minsan pirang simana, na dahi nagiinom, dahi nagkakakan, taigwa kitang istak na water and food sa satuyang hump. Narurumduman ko ang mga unggoy baga, nakaka-istak man kikakanon sa saindang liog. Ang camel palan, iyan na hump na yan, istakan kan tubig asin pagkaon. Kaya igwa ngaya kita kaan, kaya ngaya kitang mga camel, maabilidad kita, kaya tang maglakaw, kihaloy na panahon, minsan daing nagiinom, daing nagkakakan, taigwa kitang istak na kakanon sa satong likod. Sabi kan aking camel, but sabihon palan ngayama, ang gabos na ini, itinarao sa tuya kan Diyos. Pero dahi taman palan niya kaipuhan. Sabi kan ina, nataman niya pagsabi mong dahi kaipuhan, sabi ko pa sa nangaya sa imo. So mga explanation kung natayaunan sa to, dahi mo ngayon nasabutan, sabi kan aki, nasabutan ko ngaya ma, dahi wag kitang bitis na dakula, tanganin dahi maglubong ang bitis sa disyerto, igwa kitang eyelashes, tanganing dahi kita mapuling kan alpog sa disyerto, may butog kita sa likod, tanganing may istakan kan tubig asin kakanon, pag naglakaw kita sa disyerto, pero ang gabos nga ini, dahi taman kaipuhan. Sabi kan ina, nata, uni baga ngay kitang duwa sa Manila so, dahil man kita sa disyerto. So mag-inang camel pala niya sa Manila so, kaya sabi kan aki, dahil taman kaipuan ini, tadahil man kita sa disyerto na kay star. Namumutag ko mga tugang, sa enot na Domingong inikan Kwaresma, nadangog tapo ang ibinasang Ebanghelyo, na si Kristo nagpadisyerto. Dahil siya makukuha sa Manila so, kundi nasa disyerto, ano sa tuyang kagurangnan. Asin, inipong tataramo na disyerto na binanggit kan Santo Ebanghelyo, totoong disyerto ini, alagad ang mensahe kan Santo Ebanghelyo sa sato, sa konteksto kan istorya na nadangog tapo, ang disyerto dapat sabuton ta na bako sa napirming sarong lugar o sarong geographical location. Ninulit ang tataramo na desert sa Ebanghelyo, sarong simbolismo na iprinipresentar sa sato. Nabut sabihon, ang disyerto, maski anong sitwasyon na kung saan kita makakapagsilensyo. The desert is any situation where a man can be in solitude. So kung kita nakakapagsilensyo, iyo iyan ang simbolismo kan desert. Mga tugang, in solitude, two things can happen. An encounter with God, ang ikadua, encounter with the devil. Iyo yan so nangyari kay Kristo. Kanyaw sa disyerto, na-inkwentro niya ang sa iyang ama. Nakipag-istorya siya sa iyang ama, sa paagi nin pagpamibi, sa laog nin 40 diyas. Alagad bako sa na iyan, so na-inkwentro niya. Na-inkwentro niya man ang demonyo, ta pinagsugutan siya. Mga tugang, sa satuyang Ebanghelyo sa ngunya, nadangog tapo, sabi digdi sa enot na parte kan Ebanghelyo, inalaw si Jesus
kan Espiritu Santo padisyerto. Dinara si Jesus kan Espiritu Santo pasiring sa disyerto. Mga tugang, ano ang katuyuhan mananggad kung natata sinadul siya kan Espiritu Santo na magpadisyerto? May duwang katuyuhan po. Enot, tanganing makapagsilinso siya, asin matauan niya nin quality time ang pakipag-istorya sa iyang ama sa paagi nin pagpamibi asin pag-ayuno. Yun ang enot na katuyuhan. So that he could be alone and commune with his Father for 40 days and 40 nights. Asin na ni kaduwang rason, tanganing ma-experiensyahan ni Kristo ang mga bagay na na-experiensyahan kan mga tao sa kinaban. Kasabay na dyan po ang gutom, ang kapagalan, ang mga sufferings kan kinaban, asinsiring man ang tentasyon kan demonyo. Kaya kung kitang mga tao na i-experience ang tentasyon, si Kristo mismo na-experiensyahan niya man ini duman sa disyerto. Kung kita nagugutom, si Kristo duman sa disyerto, na-experiensyahan niya man na magutom, tada isa nagkakan sa laog nin 40 diyas asin 40 aldaw. Kung kita napapagalon, si Kristo man napagalon sa laog nin more than 1 month duman sa disyerto. Taba kung komportable ang buhay sa tahaw kan disyerto. Mga tugang, 4 days ago, sa selebrasyon po kan Ash Wednesday, pinuunan na po ang panahonin Kwaresma sa selebrasyon kan simbahan. Asin sa mensahe sa ngunyan kan Ebanghelyo, na si Kristo dinara kan Espiritu Santo duman sa disyerto, iyuman po iyan ang pangapudan sa sato, kan enot na Domingo kan Kwaresma. Nakitaman, pig-iimbitaran kan Espiritu Santo na magduman sa disyerto. Na magduman sa disyerto. Mga tugang, paano ta po inigigibuhon? Dahil tamakaipuan magduman sa Middle East, tanganing maka-experience siya nin disyerto. Ini pong disyertong imbitasyon sa sato, pangapudan sa satuya gabos, na magsilensyo, na magpamigbi, maghanap nin oras sa paghurup-hurup, arog kang ginibo ni Kristo sa laog nin 40 diyas asin 40 banggi. Mga tugang, iyo inian magayon na pangapudan sa sato kang enot na Domingo kan Kwaresma. Nalugod, tawan ta talaga nin quality time ang pagpamibi. Asin an quality prayer da apo na magigibo ta iyan kung yaon ining silence, kung may silensyo ang buhay ta. Ninulit akon, dakulong kitang preokupasyon, dakulong na kariribukan, an isip asin an buot niya to, talagang daig kita makakapagpamibi. Ninulikan, dakulong na mga kaulangan na nasa sabatan ta sa satuyang buhay. Mga tugang, iyong gayo baga ini so sinabi ni Kristo when he said something about prayer, sabi baga ni Kristo, when you pray, go to your inner room, close the door, and pray to your Father in secret. Matthew chapter 6 verse 6. Mga tugang, minsan sa tahaw kang kariribukan kan syudad, well practically, naka-istarba kita digri sa syudad kan Legazpi, urual daw maribukon ang kapalibutan ta. Pero minsan yaon sa tahaw nin kariribukan, pwede kita magkaigwanin kasilinsyuhan. Paano tayan gigibuhon? Kundi kita nagpapaapiktar sa mga distraction sa satuyang palibot. May mga tao baga na kaipuhan maghanap pa kita talagang silensyong lugar, tangani makapag-adal, tangani makapag-isip-isip. Pero may mga tao na dahil mo na kaipuhan magduman sa ibang lugar, minsan pa maribukon, ang kapalibutan mo, kaya mong magsilensyo. Kaya tabaga pong takluban ang satuyang mata, talinga, isip, asin buot sa mga distraction sa palibuta.
tangani makapagsilensyo kita. Di ba po? Kan ako kayto estudyante, minsan minsan maribukon ang palibot mo. Kung muya mo mag-adal, makakapag-adal ka. Takaya mo magsilensyo sa laog kan buot mo. Kaya ining sinasabi ni Kristong inner room, duman sa Matthew 6, abot sabihon kan, inner room of our hearts. Sa satuyang buot, kung kaya tapong saraduhan ang mga senses ta, tangan hindi kita magpadisturbo sa mga distraction sa palibot, kaya ta magsilensyo, asin kaya ta magpamibi. Mga tugang, iyo po inian magayuno na pagirumdum sa sato. Importantihon po ang pagsilensyo, tanganing magkaigwa kita nin tunay na pagpapamibi. Tanganing mamate, asin maapresyar ta ang presensya kan Diyos sa buhay ta. Alagad mga tugang, ang ebanghelyo sa ngunyan, igwang patanid sa sato. Sa tahaw kan pagpamibi, day nawawara ang tentasyon. Sa experience ta mga po, pag ginagigibo ka kimaray, pag nagpapamibi ka, mas minakusugon ang mga tentasyon. Asin tinawag kita ni Kristo nin patanid. Kung ano ang dapat na attitude ta, asin gibuhon, sa taho kan mga tentasyon na ini, na day man dapat na dulagan ta ang mga tentasyon. Dapat na pong hampangon ta ini, arog kan ginibo ni Kristo. Mga tugang, sa taho kan mga tentasyon, marirealize ta na maluya talaga kita. Asin ang tentasyon, mas makusog sa sato. Aram po nindo, ang pagbakli, ang pagtalikod sa kasalan, talagang dai ang kaya kan tawo. Sa sadiritang abilidad, dai. Kaya nga ni baga hilingan nindo, pabalik-balik kita sa pagkumpisal. And pagkakumpisal, magkakasala ka na naman. And we've been committing the same sins over and over and over again. Sa madaling sabi, pirmi kitang nadadaog kang tentasyon. Minsan desidido ka na maglakaw sa dalaning katanosan, pirmi kitang nadadaog kang tentasyon. Saro ini sa marirealize ta. Talagang daog po kita kan kapangyarihan ni Satanas. Kaya sarong realization ang ipinapaabot sa sato kan Santo Ebanghelyo. Ninulit ta daita kaya, kaipuhan ta ang tabang. Kaipuhan ta ang kapangyarihan kan Diyos, tanganing daogon ang tentasyon. Mga tugang, kunyaon sa sato, ang presensya kan Diyos, magiging makusog kita. Asin ang tentasyon, kaya tang daogon, sa tabang kan grasya, asin kan kusog kan mahal na Diyos. Mga tugang, iyon yan pangapudan sa sato, kaya dapat pimikita nagpapamibi. Di kita nakakalingaw sa Diyos. Ninulit ang mga tawong pirming bukas sa grasya kan Diyos, iyo ang mga tawong makusog. Iyo ang mga tawo na nakakadaog. Ang mga tentasyon, asin kan mga okasyonin pagkakasala na nasasabatan niya to. Mga tugang, ang panahon po nin Kwaresma, panahon nin tulong magayuno na gawi, ang pagpamibi, ang pag-ayuno, asin ang paglimos, o pagtabang sa satuyang kapwa. Lugod po ma-realize ta, ang magayuno na presensya kan Diyos sa buhay ta. Siring man dapat ma-realize ta ang realidad kan karatan asin tentasyon na yaon pirmi sa kinaban na nasasabatan ta arual daw. Mga tugang, dapat inidanay na magsadul sa sato na pirming magdulok sa Diyos. Ninulit akon kita harani sa Diyos, magiging makusog kita, nadaugon ang mga karatan, asin magtalubo sa kabanalan. Sa ngaran ka nama, kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Nagtutubod ako sa Diyos sa mga makakamahan. Kaglalang kan langit asin daga, asin kay Kristo aking bugtong niya kagurang nanta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan, asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hale sa mga gadan,
suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa to kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na katoliko, sa poropakinabang ni mga santos, sa pagpatawad ni mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurang na namimibi kami, pahiliga ang labilabing bendisyon sa imong banwaan, tanganing mapapusog ang paglaom sa panahon nin kahurasaan, mapakusog ang kabagsikan sa panahon nin sugot, mawarasan nin daing sagkod na pagtubos. Huli ki Kristo na samuyang kagurangnan. Ang simbag po niyato, kagurangnan hinanyuga an samong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an pagharubay kan simbahan sa bilog na kinakban, na ang kahadean kan Diyos uyan na, makaabot sa mga puso kan mga orog na nangangaipon in pagbakli, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga an samong pamibi. Tanganing bilang sarong komunidad, makalaog kita sa espiritu kan kwarasma, asin day magkulang sa pagpamibi, pag-ayuno asin paglimos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan samong pamibi. Tanganing udok sa buot na magpasiring kita sa lantad, kaiba ni Jesus asin midbidon niya to ang satuyang tunay na pagkatawo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan samong pamibi. Tanganing ang mga pagsakit kan mga nagpapaksan kan krus nin kahilangan, ikasaro ninda sa pasyon ni Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan samong pamibi. Tanganing ang gabos niya tong mga gadan, warasan kan Diyos nin katuninungan, asin kapahingaluan na ding kasagkoran, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan samong pamibi. Langit no nama, hinanyugan sa muyang pamibi na dinodolot niya mo sa pagtubod. Padagos mong ipamati sa moan sa imong pagkamuot mantang nagsusunod kami sa mga pangapudan mo na mag-ayuno, magsayuma sa sadiri. Huli ki Kristong kagurangnan. Amen. Amen. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ansa ko, ansa indong atang, ako unman kan Diyos na makakamahan. Akon manlugod kan kagurangnan na natang sa imong mga kamot, para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibi kami, gibuha kaming angay, asin maninigong magdolot kaining mga atang, nahuli kaini nagseselebrar kami kan kapinunan kaining ginagalangan na panahon kan sakramento, huli ki Kristo na